Bon, on va faire quoi là alors? Lundi, c'est le jour où tout le monde travaille et nous. Ah, La kiss. on va faire des petites courses vite fait. Hein. Des légumes. Bienvenue à Koh-Lanta. Ça c'est une histoire, ça c'est peut-être des années 80 celui-là. C'est celui de ma maman. Avant il pèterait de la pâte ici pour faire du pain. C'est précieux, comme on dit. Ça s'appelle des rabats. Le groupe se fait par 3, à partir de 3. Ça tac. Il faut de la barbaque, moi il faut de la barbaque. Oh mais c'est pas grave, c'est un mal pour un bien. La kiss. Voilà, tiens ma chatte. Bon, on va faire quoi là alors? On va faire des petites courses vite fait. Hein. Des légumes. Oh là, c'est légumes alors. Hein. Ouais. On va faire cuire quoi? On va prendre un tagine quoi. Un petit tagine? Bon tagine. Un, Petit. un grand tagine. Ça on n'est plus là. Des légumes. Steak. Non, une histoire de. L'oignon un petit peu gros, tu vois. On va peser ça. On va prendre des petits déj. Il y en a à la maison. On va les acheter. Moi j'aime tout moi. Moi tant que c'est de la nourriture, tu peux être sûr que j'apprécie fortement. C'est la fin. Le chocolat croissant. Ça ira où? On est dedans là. Moi je suis dedans. Youhou. On prend petit déj. On mangera plus tard de faim. Ouais. La kiss. On est carrément à la kiss. Le soleil, hein. Ah là, c'est... La journée. Ouais. C'est toujours nous. Le petit jus de bienvenue. Non, je n'ai pas ça. Il y a une carrière sur mais C'est un concombre noir. Elle est nouvelle ici, je pense, et tu l'as stressé, non? Excellent. T'inquiète, ça va bien se passer. nickel. Bonne journée. Skate le matin, on va faire notre feu, tranquille hein. Ah la kiss quoi. Ah là, ce qui. C'est un bon lundi, Inch'Allah. Le principe, c'est que tous les mois, vidéo à sortir, les gars, on s'est dit avec mon frère. C'est toujours la bouffe hein. Un petit commentaire, un like, partage. Sympathique, ouais. Ouais, ça fait toujours plaisir. Ça permet de faire des projets de plus en plus conséquents. Ah oui. Sur la chaîne Mams Bouffe, on est là pour faire de la bouffe hein. La bonne bouffe, traditionnelle ou autre, normal hein. Tu nous as prévu quoi là alors? Oui, c'est dans le même endroit où on a été la dernière fois, en Tagine. Puis sur braise et du pain fait sur place, accompagné des petites brochettes. Ah, là, ce qui quoi. Ah là, ce qui.
brochettes bien marinées. Lundi, c'est le jour où tout le monde travaille et nous, cuisiner tranquillement dans les bois. Ce genre de cuisine un peu traditionnelle. Et dans les bois, au milieu de nulle part, posé autour d'un feu, se réchauffer. Allez, on vous reprend dans un instant. Hein. Oui, il a dégagé un peu la vache. Hein. Nouvelle vidéo, ouais. On va faire le. Oh, il était puissant quand même. Fresquette ce matin, hein. C'est frais, ouais. On va déjà allumer le feu ou quoi. Premièrement, je crois qu'on va faire le feu. De ce temps-là, c'est un peu une galère, quoi. Bois sec pour commencer, hein. Ça, c'est la base. Non? Ça, c'est la base, hein. Ça prend le feu là-dedans. Ah, pic! Stops! Action! Attention! Sur toi. Ça crame! Sacré flamme, hein! Ouais. Ah la kiss quoi! Ah là, Ça crame! et que ça crame. Chauffer l'atmosphère. Ça chauffait déjà hardcore. Ouais, je suis Ah, important, hein. C'est au moins 5 degrés, je crois, qu'il fait aujourd'hui. Tout gris, hein. Ouais, c'est sexy. Faut de la bonne braise. Ouais, il pleuvra pas. Je pense que les annonces, regardez les trucs. Il vient le vieux il m'a dit ouais, les annonces de l'eau. Dieu seul le sait. Oui, exact. Voilà. Bon, je vais chercher des gros bois. Comme ça, le feu. Ça reste longtemps et avoir de la bonne braise. En fin de compte, tu sais, Dieu nous teste pour savoir si on sera prêt à tout temps, en tout lieu. Pour le film. Qu'est-ce que je vais faire? Après, je vais mettre, je vais mettre 3 morceaux de bois ici là. Ouais. Ça va? Ouais, bah moi, tu connais, moi, ça me fait du contenu, je veux bien. Hein. C'est suspendre un peu le relais là. Faut faire que du déj. Ouais, faut prendre des forces, non? Hop, au frigo. On va mettre à chauffer 3 kilos. Hein. Avec un petit peu de braise. Pile poil. Ça, pour que ça mijote, après on mettra un petit peu de café. Et on prend un petit croissant histoire de prendre un petit peu de force. Ah, la kisca, non? Ouais, enfin, peut-être, tu vois. Que le, voilà, la tagine, ça demande, en fait, l'élément le plus bas, en fait, c'est le feu, tu vois. Pas comme à la maison, tu vois, t'as la gazinière, t'allumes ta frappe, tu chauffes. Là, contre son temps, tu vois, après, c'est le truc, tranquillement. Et... Mais, après ça, j'ai pétré la pâte, ça prend beaucoup de temps pour que ça lève. Que je vais chercher de l'eau, on va mettre à chauffer un petit peu là-dedans. Juste, il faut que je fasse
t'avais dit, tu vois. Alors, donc ça chauffe le lait, t'as du café, les croissants, je crois qu'on les a ramenés là. Et après, voilà, tu vois ce que je veux dire. C'est qui l'invité surprise aujourd'hui? Bon, on verra tout à l'heure. Il faut toujours un troisième, tu vois. Le groupe se fait peut-être de 3. Jamais 2. Fabrique un trépied. En espérant que ça va le faire. Comment ça va? Ça m'est jeté hein. Ah, je crois que c'est... Ah, ok. Un petit ficos. À la kiss quoi. On regarde des chaises. Ça avec la chaîne YouTube, non? Raconte à tout le monde là. Ça c'est quoi ça alors? Ça c'est une histoire, ça c'est... Il date des années 80 celui-là. C'est lui de ma maman. Avant il pétrait de la pâte ici pour faire du pain. Il y a plus de 40 ans quoi. Là il tient encore. C'est précieux, on m'a dit. Et là on va faire du pain. Il y a toute une histoire derrière tout ça alors. Ouais là-dedans ouais. Et maintenant je vais pétrir du pain dedans. C'est que j'ai mis mon truc, c'est de fabriquer un petit truc tu vois. Pour pouvoir se suspendre. C'est quoi ça? Je vais mettre les gants parce que ça crame. Hein. Voilà. Ça chauffe tranquillement. Le café il est bien de près. Normal. Ah, qui bien. Là, on prend dans notre fécos tranquillou. Avec les croissants, je sais pas si on les réchauffe à côté. Je vais les rentrer dans une tige et les chauffer un petit peu, tu vois. Pour la chauffer un petit peu, quoi. Ils sont très un peu froids, tu vois. Comme un petit méchoui, quoi. C'est chaud, hein. Normal. Par la porte. Bon ben voilà l'invité surprise au cas où, il est là. Il caille un peu quand même, non? Non mais peut-être parce qu'on a le feu de Non, on a chaud, non? Ah ouais, il fait là ici, il fait bon, là, chaud. Ouais, ici. Ça va Loulou sinon? Ça va et toi? Là, il est heureux. Ouais, je suis peu. Pendant un mois après, là, je peux attaquer. Bah oui, Loulou. C'est ce qui me manque en fait, ça me ramène un peu chez moi. Ouais. PPA. Les joueurs sont stressés là-dedans. Bon, je commence à gêner moi. À jeune? Ouais. C'est quoi ça? À jeune? Tranquille quoi. Non? C'est petit son terrain, lui, non? En largeur. Il t'a proposé. Comment pour un loup? Le loup, on fait une vidéo pour Saïd. Le loup, le renard et la belette. Ouais, il est chez moi, je bois un kiff, fait cause quoi. Ouais. Il a vu le délire, tu sais, salut le truc. Ça, c'est une histoire ça. Tu viens du bled ça? J'adore, il est très là-dedans. Dans les années 80. Toujours là. C'est ouf quand même. Non mais attends, il y en a un qui essaie de se cacher. Il est là, il est là. Chaud d'eau. Un petit peu que ça refroidisse, on n'a pas essayé. Ça va pas le faire. Oser. On est pas bien là, sérieux? On a la kiss? Isma, tu sais le principe d'ici c'est quoi? C'est quoi? C'est que normalement on n'a pas le droit au téléphone. Ouais, moi je suis de passager, moi. Tu peux être passager à la
À part, Ceux qui. à part c'est prendre le téléphone, bah tu sais, tu coupes quoi, tu vois. Bah oui. Non, je montre bien l'homme qui prend son téléphone. Il est là. Ah la kiss quoi. Non? Ah là, ce qui. Isma, ça va? À la kiss. Tranquille? Il caille. C'est bon. Là, mais là, quand tu dis feu, là. Ça fait, c'est cool. Ouais, c'est bon. Il est fort. Il est cassé, tu vois, en bas. Le café, je crois qu'il est pas de loup. Le loup, le fécos, ça boue. Ah, Paul. Non? Puis, surprise. Toujours, hein. T'as déjà vu un petit déjeuner comme ça? Ici, c'est compliqué. Hein. Je te fais à chaque fois un petit dernier croissant quand même. Ouais. La nourriture, déjà, rarement non. Moi, il est drôle. Bon. Ah, bon. On va faire notre pain, hein. Le la fin. Semoule. Chaude quand même. Bismillah. Mettre la main à la pâte. Mettre la main, quoi? À la pâte. Allez. On va laisser un petit peu se reposer pour qu'ils prennent un peu forme. Et voilà, attendre un petit peu. Alors, il faut attendre à peu près 10 minutes. Ouais, Pourquoi? ok, respire un petit peu et après bah, on va faire 2 ou 3 rabats. On le laisse encore, on fait encore dans 10 minutes, on fait encore 2 ou 3 rabats. Comme ça jusqu'à quand la pâte a une texture bien ferme. Et après on va l'étaler, on va le laisser. Il faut laisser encore à peu près 1 heure tant que, pour que ça remonte un petit peu, pour que ça gonfle. Farine, levure, sel et eau. C'est tout. Peu de semoule de blé. À l'ancienne. Exact. Hein? Ça fait longtemps que j'ai pas fait ça avec les mains comme ça. Maintenant c'est les machines et tout, tu vois, c'est trop vite. Et bon, des fois comme ça, on pétra avec les mains, à l'ancienne. Mais tu dis ça, là, juste entre un pétrin et la main, moi je trouve qu'il y a un goût différent. Oui, c'est comme Voilà, le feu. pareil. C'est que là, c'est prends ton temps, tu sais, t'apprécies quoi. Tranquille, tu vois. Bon, du coup un petit peu, non? Juste comme ça, histoire de. On ressemble tranquillement. Parce que t'as ramené un truc tout à l'heure, on sait pas c'est quoi nous. Hein. Ça, c'est un petit four, il est cassé. Mais bon, on va se dépanner avec. Hein. Il est là. On va servir à cuire du pain à l'intérieur. C'est un ancien four, sauf il est cassé. Mais bon, on va mettre une plaque. Et après, bah, on va mettre de la braise à l'intérieur. Et tout à l'heure, on va faire cuire du pain dedans, au feu de bois. Ah là. Ah la kiss. Tranquille, tu vois. Ok. Acheter des graines de café, on va les écraser et faire un café noir là-dedans. Bon, un petit ficos histoire d'eux quoi. Hein. À l'ancien temps quoi, t'as vu. Là on va laisser un peu de minutes là, tant qu'elle reprenne un petit peu, tu vois.
On va faire du rabat, tac tac. Ça demande beaucoup d'efforts un petit peu la pâte pour faire. C'est un bon pain. Il y a ton trépied, il y a le mien. Ah. Les deux sont utiles. Voilà, normal. Tac, je vais aller déjà ramener. Il faut que je prenne la brouette par contre. Mon transport. Le transport en commun est là. On se suit pour un. Explique aussi aux abonnés pourquoi tu as pris cette plaque là en fait. C'est pour remplacer le truc qui est cassé en dessous là. Normalement, avant il y avait de la terre, tout ça. C'était fermé ici. Et là donc c'est cassé. Bon, ça fait des années que c'est resté dans un coin. Là, je l'ai vu, j'ai récupéré direct. Avec ça, on va fabriquer un peu le truc. En fin de compte, de rien, on peut faire un très bon truc. Ouais. Un truc excellent. Voilà, les moyens de bord. C'est un peu le principe Mams Bouffe. Mams bouffe. Mams Bouffe. Ouais. Ça s'appelle des rabats. Ça s'appelle comment? Des rabats. En fait, c'est pour donner de la force à la pâte, pour qu'il soit plus un peu élastique. C'est qui t'a appris à faire du pain? C'est quand j'étais jeune, là. Je faisais ça, quand j'étais à l'école. Je faisais ça entre nous. Ou des fois dans les pique-niques dans les montagnes. On prenait de la farine, de la levure, tout ça. On allait faire du pain voilà, nous-mêmes, tu vois, dans les montagnes. Je ne l'ai pas fait jusqu'à là. Après, maintenant, c'est les machines. Maintenant, c'est pas facile, tu vois, de revenir à l'époque. Mais il n'y a pas mieux, tu vois. Avec ce feu-là qui crépite. Moi, ça là. Ah, juste ça, tu vois, ça vaut de l'or, ça. Non? Exact, je suis Ah d'accord. oui. Sinon, s'il n'y a pas de bruit de rien. Non, c'est total. Mais pas la caisse, là, sérieux? Mon tour. Exact. Blague de cuisson. Blague de cuisson. Il y a un petit problème, c'est que voilà, la chaleur elle va sortir là-dedans. Tu vas faire comment? Vous mettez le bord-boutine, tu vois. Après la chaleur reste, tu vois, je veux dire. Voilà le four, t'as vu? Alors, qu'est-ce que t'en penses? Magnifique, hein? Voilà. Comme ça garde toute ta chaleur à l'intérieur. Là, en fin de compte, on a mis le feu à l'extérieur. Derrière aussi, ouais. Pour que je fais le dôme, qu'il soit bien chaud, tu vois. On va faire ça en détail, hein. Vous allez voir, tranquille. En espérant qu'on va réussir notre pain en plein nature. Qu'est-ce que tu veux d'autre? Et là, notre tagine, on va le mettre là tout à l'heure ici. Je vais ramener encore une pierre ou deux là, je vais les mettre là, tu vois. Et après, je mettrai du bois là et on mettra le tagine sa cuisse à côté, tu vois. Histoire d'eau, quoi.
il faut le laisser monter, tu vois. Et alors, je vais laisser peut-être, il faut qu'il soit dans un endroit un peu chaud, tu vois. Il y a le four. Ouais, faut pas que ce soit trop chaud, tu vois, juste... Ah, on va couper les petits pains. Hein. On va faire des petits pains, ça suffit. Hein. On va les mettre comme ça, ils vont s'étaler bien comme il faut. Et après, on a qu'à les mettre dans le four. Nickel. Ah là, nickel quoi. On va commencer peut-être à préparer le tagine. Pour ça, il va cuire tranquillement. Non, bah, tu vois, à la kiss. Mets-toi à la kiss, hein. J'étais en train de refaire ma vie face au feu. C'est bien. Ah, j'ai ramené les ustensiles quoi. Tranquillement quoi. J'ai oublié les... Ouais. Enfin, ces petits cafés là alors. Ouais. Tu fais pas à manger comme tout le monde toi? Ah ouais, moi c'est plutôt traditionnel quoi. On va me jeter tranquillement là-dedans. Elle fait quoi ce qui est beau ma gueule. La barbac, toute fraîche. Ça c'est pour la tagine ça. On va faire des brochettes de dinde. Carrément. Ah, la kiss quoi. La viande fraîche, c'est un boucher un ami qui se trouve à Chartres. C'est lui qui t'a ramené la barbac. La barbac. Ça c'est pour faire des brochettes, tu vois. Pour l'apéro quoi, comme on dit. Ça va cuire sur la braise. Ça, c'est du goût mon gars. Eh, quand tu vas manger celle-là tout à l'heure, je te raconte pas. Ça c'est de la bonne barbac. La bonne barbac ça. Déjà mangé des brochettes comme ça? J'espère que t'as faim. Ça c'est l'huile d'olive bio, du bled, Maroc. Haha. Ah la kiss quoi. Ah là, c'est qui même. Bien mariné tu vois. Ah la kiss quoi. De la braise, de la braise, de la braise. Bon, on va faire des pics hein. Voilà, c'est dur. On voit là. C'est vrai le petit couille hein. Hein? Ah la petite pipe là-dedans là.
On a oublié notre café. Ouais. Il va falloir de l'eau. L'apéro quoi. Ouais, pas mieux que ça. Franchement, hein. Tranquille, au calme, ancienne ma gueule. Ah la kiff quoi. Bien mariné. Qu'est-ce que tu veux d'autre? Il y a de quoi manger. Pas beau ça. Qui fait cause, non? Pas bien la soirée. Ah, qu'est-ce que Il est bon le petit féco? ouais, grave. Moi je bois sans sucre. Sans sucre. Pur naturel. Un grillade en pleine cuisson. C'est grave. Ah. Super. Je crois que toutes les pintades sont passées à la main. On les entend plus les pintades. Ah ouais, c'est vrai, oui. Ouais. C'est vrai, c'est là le silence. Hein. On va mettre la braise après. C'est très bien de ça. C'est bien. Ah la kiss quoi. Ah kiss. Faut d'arroser les gens qui l'ont complété tout ça. Mais sinon, ça c'est par la guidée de faut pas guider ce que tu aimes. Tu peux faire de la cause, mais après c'est celui qui dit. Ouais. Ah, moi, il regarde pas. Mais moi, il regarde pas ce que les avis, il regarde pas. Toi, regarde ce qu'il y a dans ton cœur. Si ton cœur il est bien, oh, c'est le moment de déguster. Je prends un morceau. Prends-toi, c'est pour toi, mon gars. Oh là là. Arrange-toi. Vraiment quand on peut donner. Ça, c'est bien. Il faut. Ouh! C'est la dinde, ça. Ça c'est de la dinde. Comment c'est bon? Ça, c'est ta dinde. Ça, c'est de la dinde, mec. Bien sûr. Attends, Ah ouais, c'est ça. juteux. Avec 5000 jours, bordel. Ah la kiss. Ah, ouais. Bon, un jour, si on a une grande communauté, on invitera des gens. Et quand si on a dépassé les 10 000 abonnés, on fera une petite journée quelque part en nature. On invitera des abonnés. Ouais. Alors les gars, likez, abonnez-vous, Likez, ouais. commentez, tout ce que vous avez envie. Laissez toujours un petit message dessous, c'est important. Si vous aimez ce kiff-là, Voilà, exact. Et on fera des choses au fur et à mesure de ouf. Les gars, je peux pas expliquer. En fait. ouais, Oh. il faut le vivre. Ouais. Bon, quoi, ça glisse. C'est pas bon, ça glisse tout seul. Grip, groupe. Ça glisse. Ah, c'est qui quoi? Bon. La réapparition. Ah, Normal. pourquoi t'as pris une cassée? Ouais, moi. Ah, c'est les minutes là-bas, hein. Bon, les brochettes, après on se fait un bon coup là et c'est parti. Ouais, ça chauffe un peu. Ouais. Christ. Est-ce dommage de voir une finale terminée ainsi? Après, personnellement, je préfère pas gagner que gagner comme ils l'ont fait. De mon côté, je pense que c'est impossible de véhiculer une telle image au monde entier. En fait, ils ont senti la brèche, tu vois. Le football africain a développé d'une
Sur les réseaux, mon histoire, mon gars, elle tient debout. Non, mais c'est pas grave. C'est un mal pour un bien. Ouais, tranquille, tranquille. En tout cas, là, moi, je suis en train de manger un bon plat turc, là. T'es à la kiss, là. Ouais. Voilà, tiens ma chatte. Tac. Ah, la suki. Je crois qu'il va falloir tailler un autre là-dedans. Là. Ils sont bons les brochettes. Vous n'avez pas encore semé? Non. Normal. Ça fait peur. À la fin d'année, bon, on va faire un influenceur. Après ça, faut que la pizzeria aussi quand tu fais des pizzas. Le loup, calme-toi. Vous avez vu ce loup là-bas? Les gars, c'est un loup, là. C'est un loup, c'est un loup, c'est un loup. C'est un loup caché, lui aussi, les gars. Il n'y a que des loups cachés à Ono, les gars. Ouais, il y a que des loups-garous. Sur cette vidéo-là, Ouais. on passe les 500 abonnés. Sérieux? Oui. J'espère. Hein. Attends. Et il va falloir en refaire une autre brochette là. Passe-moi le couteau là. T'en tailles une là. Là, je préfère quand il smile avec nous comme ça. Ah ouais? Là, ouais. Quand Il a la main à la pâte. quand il a rangé son téléphone, il est là. Il n'y a plus de batterie. Je comprends rien à ce couteau là. Voilà, toute l'équipe est au charbon, les amis, on est là. On compte toutes les vidéos, on a un invité surprise aujourd'hui, c'est toi, l'invité surprise. Ils mettent de la braise, ils mettent la tagine dessus. Parce que le loup là, moi je suis pas là pour attendre 10 ans que ça cuise ça, tu vois. Mais moi c'est à côté du feu. Tu sais qu'il y a. Ce qui paraît, la fumée a suit le beau gosse. Ce qui paraît, ouais. Depuis tout à l'heure, on me plein les yeux. T'entends quoi par beau gosse? C'est un mec qui plaît. Ah non, pour moi c'est pas ça. C'est quoi? C'est un mec humble de l'intérieur. Oui, mais plusieurs types. Non, mais non, mais il y a plusieurs beautés. Mais moi je pense que c'est la première ça. Le principal. Ouais. Oh, calmez-vous, calmez-vous. Notre pote il est pressé, il veut que... C'est ça par là parce que... Toi t'attaques trop vite. Prends ton temps. Après voilà. Ah oui c'est... C'est un feu doux. Je suis en train de cramer votre truc les gars. Non, ça a cramé tout à l'heure, je l'ai décalé. C'est moi qui l'ai décalé. C'est vrai. Attends. Hein? Ça cuit. Ça c'est de la barbaque ça mon gars. Regarde-moi ça là, t'as vu ça? Toute chaude, cuite sur braise. Ah qui ça? Ça met du thé, Ismaël? Ouais. Après, ouais. Toi, t'aimes bien commencer des phrases sans jamais les finir. J'ai remarqué. C'est cool, ça fait toujours rire parce que tu laisses le suspense de la fin. En fait, Ouais. à toi d'imaginer ce que t'as envie. Ouais, parce que. Toi, tu fais. Ouais, c'est quoi parce que j'ai pas que ça foute. C'est ça que tu sais pas. Toi, tu laisses libre imagination à chacun. Voilà. Les images font parler donc. Voilà. Excellent. Vas-y. C'est chiant ça. Bienvenue à Pont-Longtemps. Ça c'est de la barbaque mec. Arrête. Ah c'est ça me laisse ça. Après il faut que je mette les légumes, tu vois. Voilà. Le BABA le plus connu de France. Moha. Tranquille quoi. À la Seki plutôt. Toujours. Ouais. L'autre.
très très dur. Ça m'échauffe, tu vois. Ça commence là. Attends. Ça mijote. Tu peux lui balancer comme ça. La barbecue. Ok. La cuisse. À quoi? Ah la suki. Ça c'est l'invité le aujourd'hui. Surprise. Ah, surprise. Ah, mais une surprise, je sais pas s'il a bouffé parce que j'ai dit. Il va à quelle heure ça va se terminer ça? Ça on a pris l'apéro déjà avec des petites brochettes. C'est max ça. Mais t'es surprise, il a pas bien fait. Mais il a des obligations. Ça va cuire tranquillement ça, tu vois. L'oignon c'est bon. Ah, bah oui. C'est un tâche végétarien. Je ressens le cannibale. Il faut de la barbaque, moi il faut de la barbaque. Il faut une bête. Je suis pas venu pour manger des légumes et de la salade verte. Il faut qu'on pose la bête ici là. Où ça? Là, ici. La barbecue. La petite sauce magique. Hop. Franchement madame. Hop. C'est pas encore assez chaud je crois. Hein. Dès que c'est prêt, je t'appelle. J'allais au stade à 17h15, faut que je sois là-bas à 20 max. Ça peut le faire. Ça va le faire, moi. Juste il faut que je nettoie un petit peu le truc. La pierre et après on va débarrasser un peu là. Et voilà quoi. C'est bon, on commence à faire du bruit là. Hein? On est bien. Ouais. Ah, tranquille. Notre journée tranquillement. Ah. Ça chauffe ici là. Ah, il faut que ça prenne son temps, tu vois. Il faut que je mette il faut une petite cale encore au-dessous là. Hein. Il faut que c'est un petit peu de niveau. Tu vois? Bismillah. Qu'est-ce que c'est bouillant? Avec ça mes gens, bordel! On va le mettre de niveau. Tu veux mettre un truc dessous? Voilà, puis rien. Ça, hop. Chica, t'as eu?
notre petit fourneau, il a servi, hein. Ah oui, Hein? il était bon. Hein. Tranquillou, franchement. C'est bon là. Ça commence à être bien. Chapeau, on prend sa cuisse tranquillement, hein. Et après, c'est bas. Après, c'est une belle journée aujourd'hui. C'est sur réservation. Il y a quelqu'un qui veut un truc comme ça, je sais pas, il m'appelle, hein. Voilà, je choisis soit tagine, soit brochette, soit jig à la cuisse sur le truc. Il y en aura d'autres trucs. À la Saki. Un petit pain. El pan de la casa, خبز Ouais, c'est Ismaël, il est là. Et là il est. C'est ça, c'est. Parce qu'il a dit qu'à 17h20, il fallait qu'il soit là-bas. 17h20 maximum. Ah ouais? Ouais. Je teste. Qu'est-ce que t'en penses? Elle est prête à déguster, savourer. La sauce! Ça manque pas de. C'est un délice. On peut appeler l'invité. Content? Ça va? La sucrée. Et le pain? Ah, ici, hein? C'est bon. Bismillah. Excellent. Ah, la petite. Évolué au cas où lui, hein. Il a évolué, nouvelle tenue. Entre temps, il s'est transformé. Viens manger ma poule. Il y a du piment. Comme t'aimes. Ah la Suki quoi. Ah viens te poser ma poule, viens. Ah oui, là on est bon. Là, voilà. Bon bah les gars, c'est bien. Tu vois ça là, avec celle du bled, ça n'a rien à voir. C'est la qualité du fruit, du légume. Ouais, c'est bon. C'est le truc de ouf. Ah la kiss quoi, elle est longue, elle rigole pas. Ah ouais, elle rigole pas. Bismillah on dit. Ah la Suki quoi. Ah bon? Alors? Ah la Suki, Ah là, ceux qui. Il est plein non? ça pique hein. C'est bon, il le mange direct comme ça. Sérieux? Sérieux, tu manges comme ça, Loulou? Quoi, le piment? Ouais. Ouais, de ouf. C'est la réunion, c'est ça hein? Ouais. Incroyable. C'est incroyable, Loulou. Ah la kiss quoi. Ouais. Hein? Ouais. Tu piques le piment? Non, ça va. Il est bon. Ah si, il arrache. Il est goûteux. Écoute-le pas, Loulou, parce que lui, Sérieux? il a l'habitude du piment. Oui. Il arrache mon frère. Bah oui, il Non, arrache. il est bon. Oh putain. Il me dit ouais ça va. Non, Attends, ouais, tu vois, on n'est pas dans le même truc mon frère. J'ai jamais vu ma mère manger un plat sans piment. Sérieux? C'est bon. Ah ouais. La régalade. Niveau au-dessus. Tu as jamais mangé des tagines comme ça, toi? Non. Loulou, faut t'aller au bled. Je connais, il kiffe ces délires là. Moi, je savais pas que Loulou, il aimait bien ce délire-là. Un gars de la nature. Hein. Bouh. Waouh. Bon, ça va être calé le lot. Bon les gars, on vous remercie de nous avoir suivis pour cette nouvelle aventure. On se redit dans un mois pour une nouvelle vidéo encore. On verra ce que Mora nous prévoit pour la suite. Voilà. En tout cas, n'oubliez pas un petit pouce bleu ou bien un commentaire, très important. Voilà, un petit mot pour la fin. Comme il a dit lui. Incroyable.
Oh, Arrache des mots. voilà, ça a arraché. En tout cas, c'était très très bon. C'était bon. Arrêtez. L'invité, est-ce que c'était bon? Impeccable. L'invité, c'était Isma ce coup-ci. Ouais. Regardez-le, il parle même pas tellement il est dedans. Plah, plah.